Mon rezwenn ou de nouvo pour en lot bilten spor e mon konmans avek foutbol. Lekip St Louis i dir ki sa sezon zot pe esey vin tou pour pran sa kat lakoup mazer lo kalandriye Federasyon Foutbol. Sa sanpyon lig lannen pase in byen demar zot sezon avek Lakoup Prezidan. Yer zot bat Anse Réunion 1 gol 0. Prezan kot sa rankont ti osi Prezidan Danny Faure. Sete lo pwannyen mo lankourazman par Minis Mitcy Larue ki ofisyelman donn kou danvwa sezon foutbol 2018 ki rankont Lakoup Prezidan St Louis kont Anse Réunion. Ti'n pran St Louis an ble selman 2 minit ler ki Roddy Melani i zis kapab bat laliny offside trap Anse Réunion. Keeper Ricky Rose osi pas dan menm ben, me Melani pa kapab met pour li lo target. Sans gate ti'n kapab fer St Louis peye. 7 minit, vedir la ki ler laliny defans St Louis i zis perdi en pti pe lo lesey Elvani Rose, li osi pour li pa fer dibyen lantouraz Anse Réunion. Sa rankont dan kad Lakoup Prezidan, donk Prezidan Danny Faure ti osi anmenn son soutyen pour tou le de lekip. Kot dan milye letan sa rankont, presyon i tonm en pti pe, ler ki ou pran kont tou le de lekip fek fini zwe konpetisyon Lafrik, alor la ti mank en pti pe sa batay, menm si ti paret ki par ler lafatig ti pe atak zot zwe, me kantmenm pa ti mal parski sezon ti fek konmanse. Dan 25yenm minit zwe, ler ki kaptenn Bertrand Esther pour St Louis i zis donn sa enn Elvani Rose kado, i ti'n ganny sans, me li i gat konpletman, skor ti ankor reste 0 lo 0. Apre 38yenm minit, touzour dan sa premye lanmwatye, lo free kick, Randy Emile pa ti mal, keeper Michel forse met sa enn corner. Trankil pour tou le de lekip ki fodre dir konn kanmarad tre byen. 46yenm minit, lesey Tambou tro fasil e pa ti kapab bat keeper Ricky Rose. Dan letan perdi, Anse Réunion ti'n pres pour zot kre dega e kre sipriz dan sa premye lanmwatye. Ronan Bibi i panik en pti pe, laliny defans St Louis, sete poto ki sov keeper Michel ki gard skor premye lanmwatye touzour 0 lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, Anse Réunion ti'n zis kontinyen kot zot ti'n fini, alor sete doub travay lo laliny defans St Louis. Pour siporter St Louis, zot ti ankor pe pasyante, zot ti pe senpleman krwar ki zafer ti pou fini parey lot fwa dan Lakoup Federasyon. 53yenm minit zwe, Rose ti'n met en pti pe presyon e ler ki sa enn i tonm pour Bibi, li pa kapab met lo target. Aksyon fodre dir la dan sa rankont, dan sa dezyenm lanmwatye, ti tou le de kote. 56yenm minit zwe, Elijah Tambou pa kapab pase, en pti pe tro li tousel, pa mazin lezot, ankor nanryen pa ariv lo target. Anse Réunion pa ti kapab fer pli meyer, e ler ki defanser Eddy pour Anse Réunion ti an deor laplenn pour en blesir, 70yenm minit zwe, sete lo pas parfe Travis Lawrence, byen pour Carl Hall, son kontrol, i bat defanser Don Franchette, e pli pir ankor, ater menm sa boul i bat keeper Rose. La St Louis alafen i ouver skor dan sa rankont, ti'n ariv 1 gol lo 0. Donk selebrasyon pour bann siporter St Louis, gol vo lapenn war lo ralanti. Dan 74yenm minit, lesey Gervais Waive pa kapab pase ankor, la keeper Rose ti a pe gard en pti pe keksoz byen, menm si son lekip ti a pe perdi 1 gol lo 0. St Louis ti annan zis pour tenir e fer sir ki Anse Réunion pa antre petet la pour fer zot okenn ditor dan sa rankont. Me ver lafen sa match, sa lekip sorti La Digue ti pe esey rod en lot sans dan Lakoup Prezidan. 90 minit zwe, lo lesey Ahmed, tro fasil, tro dous, ki direk dan lanmen keeper Michel, St Louis kapab espere. Donk aprezan St Louis i byen demar sezon 2018 avek Lakoup Prezidan. Ti pa'n fasil, nou fer bokou fot, ti kapab kout nou ser, me selman lafen di zour nou ganny en gol ki fer nou raport sa match. Mersi Bondye osi, mersi tou bann zwer, mersi Carl pour sa gol ki mete osi a. Performans ozordi, in enn ki'n bon. I zis ki nou pa'n servi nou sans ki nou'n gannyen premye half, ti kapab 2, 3, 0. E St Louis in ganny sans, dezyenm half in mete ki mon felisit li pour sa viktwar. E ki mannyer ti pe Anse Réunion la? Anse Réunion, parey zot war, Anse Réunion i still annan lafors, e pou still annan lafors dan premye divizyon sa lannen. Menm i annan bann problenm zwer in kit nou, nou'n ganny zwer ki'n vini, me selman sa pa pou anbes nou. Nou pou kontinyen lager e nou pou vin lager for pour lig letan nou vini. Kontinyen bilten avek volleyball, ti en premye lazournen mix pour nou de lekip zonm dan tournwa bann klib Zone 7 ki ti konmanse yer. Pour sanpyon Sesel, Swim Blue Paarl, zot krwar ki zot pou demann bokou si zot pou kapab ranport sa tit, menm devan zot piblik. Toudmenm, ti en bon konmansman pour Swim Blue Paarl, ki yer ti fer viktwar fasil lo sanpyon Mayotte, Vahibe. Ti tre enportan pour Swim Blue Paarl fer en viktwar 3-0 lo sa lekip Vahibe, konsidere enn bann lekip pli feb dan sa group. Lantouraz teknik Swim Blue Paarl ti'n vwar sa lekip an aksyon oparavan, donk ti sans pour zot pa forse, donn tou zwer sans zwe, me alafen fer lesansyel. Premye set, sa sanpyon Sesel ti pran kontrol, 11-5, 14-8, me parfwa se ti lo fot lekip lokal ki Vahibe ti pe fer zot bann pwen. Lot kote, ti osi annan tro bokou fot de lapar sa lekip Maore ki ti pe donn Swim Blue Paarl bann pwen fasil. Me ti napa tro gran lenkyetid pour Swim Blue Paarl ki ti ale pour pran lavans 23 lo 14. Finalman, ti lo servis Jones Mangru fasil, me ti annan en zwe avek net lot kote ki ti donn Swim Blue Paarl viktwar san gran zefor, 25-15 dan sa premye set. Dezyenm set ti ekspekte ki ti pou ankor fasil pour lekip lokal, me ti en set kot Vahibe ti montre plis rezistans. La ti match egal lo skor ant le de lekip, 10 partou, 12 partou e menm 14 partou. E sa lekip Maore ti menm devan 16-14 lo dezyenm tan mor teknik. Skor ti reste egal ziska 19 partou, anmezir Swim Blue Paarl ti esey aziste. Parey lo sa aksyon, nenport koman, Yann Fino ti sov en pwen pour son lekip e apre ti fer konte lo son dezyenm latak. Me dek ki sa sanpyon Sesel ti pas devan lo skor, ti napa vi deryer. La zot ale pour pran lavans 24 lo 20. Dernyen aksyon dan sa dezyenm set, ti lo blok Tabe e Bijou ki donn Swim Blue Paarl viktwar 25-20 dan sa dezyenm set. Trwazyenm set ti napa tro gran presyon sa fwa si lo Swim Blue Paarl, la zot ti kapab fer sanzman dan lekip san afekte performans. Dan sa set, Swim Blue ti dominen lo skor 5-1 pour konmanse, 14 lo 8 e menm ziska 21 lo 11. Pli pre ki Vahibe ti koste, ti ler skor ti 15 lo 22. E dernyen aksyon dan sa match ti konmans lo servis Shane Farabo, apre ti lo blok tousel Dylan Bastien ki donn Swim Blue Paarl viktwar 25-15 dan sa dernyen set e viktwar 3-0 dan zot premye match Group A. Team, nou zwe friendly match ek li, konman i ti arive, e nou ti war ki i pa menm nivo avek bann lezot lekip. Nou'n sey bann serten keksoz dan lekip ki demen nou annan en match vreman tough, nou pa'n le servi tou nou bann zwer. E se sa ki ou war sa rezilta i koumsa. Ouais, c'était un peu compliqué, vu que c'était notre premier match. Ben, on n'a pas eu le temps de s'entraîner, donc avec le public, donc on a fait comme on a pu, mais ils étaient plus forts que nous. Donc voilà. Mais on va se reconcentrer pour le prochain match. Ou'n ganny sans war enn de ou oponan ki kapab challenge zot pour sa tit. Ki meyer ou pe gete? Bon, fransman, verite, pour nou kit sa meday Sesel, vreman difisil, Ronnie. Vreman difisil, akoz i annan bann lekip ki pli organize ki nou, e zot pli ansanm ki nou. Me selman avek spektater Seselwa, si zot deann, mon konn mon bann marmay, nou eseye pour nou kapab kit sa meday Sesel. Me selman bann lekip i annan ki zot nivo i de fwa pli o ki pour nou. Nou bezwen fran ek nou lekor, aksepte sa. Si Swim Blue Paarl ti ranport son premye match, par kont pour Premium Spikers, keksoz ti diferan. Oponan Spikers yer ti sanpyon Moris, Camp Ithier, ti en match ki Premium Spikers ti'n kapab ranporte 3-1. Me alafen ti en defet 3-2 pour sa vis sanpyon Sesel dan en group tre difisil. Avek sanpyon Madagaskar e sa konpetisyon, Gendarmerie, osi byen ki sanpyon Moris, Camp Ithier dan sa group, en viktwar dan zot premye match ti pou donn Premium Spikers en bon lavantaz. Me devan zot ti en tre bon oponan dan kalib Camp Ithier, me nanryen pa ti enposib. Premye set ti konmans byen pour Premium Spikers ki vitman pran lavans 3 lo 0, me ti toudmenm en restan premye set ki ti mars lo egalite ziska lafen. Ti annan febles de lapar toulede lekip, servis gate ti enn parmi, souvandfwa apre en bon pwen, ti bann fot ki ti donn oponan pwen fasil. Apre egalite toudilon, sete lekip lokal ki ti paret pour ranporte ler zot pas devan 24 lo 23, me skor ti ale ziska egalite 25 partou. Premium Spikers ti apre fer game point 26 lo 25, ler latak Kenneth Sinon i reisi pase, la ti neseser ki sa lekip Premium Spikers ti gard zot konsantrasyon. Bon servis Samuel Bijou, kan i ti pa ti servi son sans dan latak, me Premium Spikers li pa ti manke pour termin sa set lo latak Jean-Paul Despatie, 27-25 ti skor sa premye set. Ti ekspekte ki Premium Spikers ti pou kapab reste lo sa menm nivo dan dezyenm set, me petet osi zot ti'n donn tro dan sa enn premye. La se Camp Ithier ki ti domin sa dezyenm set, 16 lo 8 e apre 19-14, avan sa sanpyon Moris i pran sa set 27 lo 16 pour egalite, en set partou. Siporter ti deryer Premium Spikers dan sa trwazyenm set e sa sipor an plis ti anmenn sa bout an plis, zoli latak Kenneth Sinon ti ase pour met zot lo zot lipye. La Premium Spikers ti dominen lo skor 16-12, 19-14 e menm 21 lo 15. Me ti ankor annan bann fot tanzantan ki ti fer zot oponan kapab koste ziska 21 lo 24 lo sa zoli blok Naiko e Radou. Me vis sanpyon Sesel pa ti bezwen transpire pour zot ganny sa dernyen pwen dan sa set, apre ki Fabrice i met son servis dan net. 25-21, Premium Spikers i pran sa trwazyenm set e lavans 2 lo 1 dan sa match. Siporter Seselwa ti krwar dan en viktwar 3 lo 1 pour Premium Spikers, ki ti annan tre bon lavantaz, 8-2 dan katriyenm set, me apre ti dezapwentman pour bann zwer lantrener James Camille. Camp Ithier ti pli organize e pli determinen, zot ranport sa katriyenm set 25-19 pour met match egal, de set partou. Senkyenm set desiziv ti paret ki lekip Morisyen ti pou ranporte fasilman, sirtou apre zot pran lavans 13 lo 9. Me la Premium Spikers ti retourn for pour egalize 13 partou, e menm apre met match ankor egal 14 partou lo latak Lepati ki ti tous dan blok. Toudmenm, Premium Spikers ti apre perdi de pwen, dernyen ti apre ki latak Sinon i ganny ranmase e en zwe senp Alain Esther ki ti bat defans lo net pour donn Camp Ithier pwen desiziv dan sa dernyen set. 16-14, viktwar 3-2 pour sa lekip Morisyen ki byen konmans konpetisyon. Sa ki'n vin pli meyer in gannyen, me selman nou'n vwar en pti pe defayans dan nou zwe. E petet la coach ava vwar bann keksoz ki'n arive, nou ava aranze. Me an gro, nou'n zwe ase byen. Ti en match byen konplike. Lefe ki nou'n arive yer avek lefe lafatig, nou bann zwer in tarde pour rant dan le match. Me se ki enportan, se malgre match la sere, nou'n sorti pran en viktwar. E mon felisit mon bann zwer pour sa viktwar la. Ozordi, parey yer, i annan lazournen tre sarze, kot an se moman i annan Swim Blue Paarl ki pe zwe e zot pe bate par 2 set 0 kont Olympique Montagne. Pour plis rezilta, annou swiv rezilta lo fixtures. Volley Club Diamant i fer viktwar 3 set 0 kont Orange Club d'Amitié. In osi annan viktwar pour Quatre Bornes kont Vahibe. Premium Spikers i fer viktwar 3-0 kont Sangadoua. Praslin Girls osi i fer viktwar 3 set 0 kont All Stars. Gendarmerie i fer viktwar 3-2 kont Camp Ithier. Lazournen tre sarze ankor avek bann lekip pou an aksyon pour bann lezot match. Annou swiv fixtures. 10h30 bomaten, Camp Ithier pou kont Sangadoua, match zonm. Midi, touzour match zonm, Quatre Bornes pou kont All Stars. 1h30 apremidi, match fanm, Anse Royale pou kont Orange Club d'Amitié. 3h, Olympique Montagne pou kont Vahibe, match zonm. 4h30, Swim Blue Paarl pou kont Quatre Bornes. E 6h, Premium Spikers pou kont Gendarmerie. Tou match pou zwe Palais des Sports. E wi, se la ki mon termin bilten pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Randevou avek lekip i demen.